Wokol awal yu'un te ts'akalontokotik sok te kermanotak te la jkil xan jbajkotik, te la awa'bon xan kotik tiempo, la jtsob jbajkotik, wokol awal yu'un kuxul Dios. Teme ay kermanotak te ma ba julik ta lok'el ta skaj te swokol sbak'etalik, ya me jk'ambat ta ora ini ta skuenta te sbijil Kajwal Jesús. Te yakuk me awa'bey yip te yok sk'abe, ya me apoxtaybon, ya me ak'ejbotik lok'el a te chamel te ay ta sbak'etal te kermanotak. Yu'un ta yan buelta pajaluk ya ka'iybatkotik te jach'ul k'ope, pajaluk ya kich'atkotik ta muk' ta skuenta k'ayoj. Ja' jk'optik ta atojol jich jtat, pero ta ora ini ya jk'ambat ejuk te ya me akoltayon yu'un ya kilbat bahel te ach'ul k'ope. Pero koltayawon sok te kermanotak, jamboj jchikinkotik, ko'tankotik te pajaluk ya jna'bekotik skuentahil te bin yak ak'asesbotik ja' sakube k'inal ini. Ja' jk'optik ta atojol jich jtat. Ja'at muk' Diosat te ayat ech'el ta muk' ta ora ini sok ta skuenta sbajtel k'inal. Jichuk Kajwal Cristo Jesús. Amén, amén y amén. Xu' ya ta lugarik, amado hermano. Bueno, ya kitik bahel chi' oxebuk jun versículo te sk'op te Diose. Pero ay jun versículo te la jta te naxe, hermanos. La jta, la jkil, la jka'iy, la jk'opon y la jmulan, amado hermano. Porque te Diose ya yal: Jesús respondió, xchi: Ahora no entiendes lo que estoy haciendo, pero después lo entenderás, xchi te versículoe. Ya kiltik ta yantik versionetik, amado hermano, ta banti Nueva Versión Internacional te xchie: Ahora no entiendes lo que estoy haciendo, respondió Jesús, pero lo entenderás más tarde, xchi. Ya jtajtik ta banti San Juan capítulo 13, verso 7. Teme ya x-ochon bahel ta Juan 13:17, ya kiltik bin ya yal ta jtseltaltik, kermanotak. Yu'un pajaluk ya jna'betik skuentahil a te bin yak yalbel te Kajwaltik ta sakube k'inal ini. Te jich ya yale. Bueno, ya jk'ases ta tseltal, ay cheb versión yu'un te tseltal te kich'ojtik. Jich la yal te Jesús: Ta ora to ma to xk'oht ta awo'tan te bila ya jpase. Patil to ya xk'oht ta awo'tan, xchi te ta tseltal te kermanotaktik te ayik ta Oxchuk. Pero te tseltal yu'un te Bachajón jich ya yal: La sjak' te Jesús, te bin ya jpasbel ta ora ini ma ba yak ana'be skuentahil. Pero patil to ya me ana'be skuentahil, xchi sk'oblal. Te Jesús la yal: Te bin yak ta k'ohel ta pasel ta akuxlejal, te bin yak awilbel ta ora ini ma to kana'be skuentahil, xchi. Pero ya sta yorahil te ya xk'oht ta awo'tan. Bi yu'un te jich ayat ta ora ini, xchi te yak yalbel ta o ya jk'asestik ta jk'optik, kermanotak. Ja' yu'un ta ora ini teme ay mach'a ay ta mel-o'tan, ay ta wokol, ay ta problema, ay, ma jna' bit'il ayex, kermanotak. Ja' nax k'ohtuk ta ko'tantik ja' te versículo te ya kilbeltik ta ora ini, porque hermanos, a veces ya jojk'ebat, pero bi yu'un, bi yu'un te jo'on xan te ay jwokole, bi yu'un te otra vez te jwokole, xchihotik. Si ayon ta yich'el ta muk' te Diose, ayon ta slehel te Diose, ya k'opon te Diose, ya ka'iybe te sk'op te Diose, ya jk'ayojtay te Diose, ya kak' te smajtan Diose, ay xchihotik ta sjojk'obel jbajtik te bi yu'un te ay jwokoltike. Pero te ya yal te bintik ya kilbeltik ta ora ini, jich la yal: Te bin ya jpasbel ta ora in ta atojol, jich ya kak'tik, amado hermano, ma ba yak ana'be skuentahil. Pero patil to me, patil to ya me ana'be skuentahil, xchi sk'oblal, xchi. Patil to ya to xtal, ya to ya'bat ana' bistuk te Kajwaltike, kermanotak. Ay bayel buelta te jo'otik te ya xbehenotik ta xlok'otik bahel ta li'i, ya xbajat ta yan lugare. Ay ma yak ataj te carroe. Ay ya xjin te acarroe. Ay ya xt'om yala yakan te awal acarroe. Ay ma ba, hermanos, ay ma ba yak, o ay bi ch'ay jilel awu'un yu'un sujtat talel ta ana tal atam bahel. Pero ilinematix a o ilinemotikix a te jich ya xtal jtamtik bahele, pero bi yu'un te jichon a medio k'ax bahel ya xch'ay jpensar te xchie. Pero te bin ma ba ya jna'tike, amado hermano, ma jna'tik te bin plan yu'un te Diose. Repente ay bin nok'ol smajlibelotikix a te ta be yu'un ya xjtajtik te wokole, ya jtajtik uts'inel, ya jtajtik mel-o'tan. Pero te Diose la syik'otik o ay bi la smakotik a, la skomotik a, yu'un ma ba ya xk'ohotik a te banti ay te wokole. Ja' yu'un ya yal te sk'op te Diose: Ma to xana'bey skuentahil bi yu'un te t'om te yakan te awal acarroe. Ma to xana'bey skuentahil bistuk te yak ta talel te chamel ta atojole o chikan bit'il ayat, hermanos. Ma to xana'bey skuentahil, xchi. Ay bayel buelta te Diose ta skaj te sk'uxul yo'tane, amado hermano, ya yak' permiso te ya xk'ax te bintik ya xtal ta jtojoltike. Yu'un ay bin yan mero lek ya sk'an ya ya'bat. Bayel buelta kalojix y ya kal xan jun buelta, amado hermano, pasik perdón teme ya xch'ajobex ta ya'iyel, te jo'one laj jun buelta te jnae. Te k'alal keremon to a, bueno, ochon ta a'tel, la jta te primer ka'tele, amado hermano. Te Diose la yak'bon permiso, la yak'bon tiempo, la yak'bon jun ka'tel te banti la yalbon te Kajwal te banti x-a'tejone: Teme yak ak'ane lok'esat ta be te amateriale, pasa ta atut naje, xchi. Mero bendición la jka'y, hermano. La jlok'es ta be jujuxujt ban k'alal ya xu' ku'un ya ka'iy stojel. Jich ju' te primero te jtut naje. Tal tulan nijke la sbusk'inbon, hermanos. Ok'on yu'un. La jmel ko'tan yu'un. Bayel mach'a la yilon a te repente, bueno, te ja'exe ma to li' ayex ahi. Pero te yantik hermanoetik te wokol yal Dios te ajna'tik la me sbahe la yilonik te yakon ta ok'ele y la yalbon. La yalbonik. A, xchiik. Laj te anael, laj. Ya bi yu'un, xchi. Pero ja' la slajinbon te nijkele, xchi, lok'on ta majan na. Como la yalbon te ja'atej patane, ya me jbusk'inbatkotik te anae, xchi. Lok'an como ma'yukix slekil te anae, ya me awich'ix busk'inbeyel, xchi jk'oblal, hermanos. Ok'on yu'un. Tak'in, hermanos. Bayel ja'bil la jtoj te jtut bet, como ochon ta betil yu'un te kala material te la jpas te jnae. Pero k'alal ju' ta pasel ta yach'il te jnae, tal te jtuhl hermano, la jkil te ok'ate, xchi. Pero ilawil orita bit'il ay te ja' bendicione la yalbon. Ja' yu'un ya xk'oht ta ko'tan te bin a te ya yal te versículo ta ora ini. Te bin ya jpasbel ta ora ini, ma ba yak ana'be skuentahil. Pero patil to ya me ana'be skuentahil, xchi sk'oblal yu'un te Jesús. Te ya kiltik ta ora ini te ta sk'op Dios te ya jnoptik bahele, amado hermano. Ja' te la jkilbetik ay laj yu'el, ay poder te ya yal te k'alal yak jnoptik yalel wokol te xchihe. Te yu'el te yalel wokol te xchihe. Bin a te yalel wokol ta kaxlan k'op ja' te acción de gracia te xchihe. Ya sk'an te ya jnoptik yalulanel wokol ta stojol te Diose. Teme ayat ta chamele, jala wokol Dios yu'un. Teme ayat mayuk atak'in ta ora ini, jala wokol Dios yu'un, amado hermano. Teme mayuk te awe'ele, jalbeya wokol Dios yu'un, kermanotak. Teme mero lek ayate, wokol yal Dios, pero jalbeya me wokol te Diose, kermanotak. Hermanos, porque ya kiltik bahel chi oxebuk versículo ya jtajtik ta ilel te a, te mach'a ya sna' yalel wokole ya me x-a'bot xan bayel bendición yu'un te Diose. Porque la jkalbot ta primer versículo, ma xana' bin skuentahil te ayat ta wokole, ja' nax jalbeya wokol awal Kajwal te bit'il jich ayon ta ora ini. Ya jna' te ya kilbat awu'el, yak apoxtayon a te chamel te stsakojone, ya kilbat a te awu'ele, xchihukotik ta yalbeyel te Diose. Pero bayel vuelta te jo'otik te ch'ich' bak'etotike ya kaltik: Ah, manik wan kuxul te Diose. Ay un laj ta spasel ya'tel Dios y otra vez chamel, otra vez wokol, otra vez te bintik tal ta jtojole, xchihotik, amado hermano. Pero te invitación te ya ya'botik ja' sakubel k'inal in te Kajwaltike, jnoptik yalel wokol, porque ay la bin ya jtajtik te a, xchi. Ta Primero de Tesalonicenses 5:18 jich ya yal te sk'op te Diose: Jalbeyahik wokol Dios ta spisil bintik ya xk'oht ta pasel ta atojol, xchi. Yu'un jich ya sk'an yo'tan Dios ta atojolik ta skuenta Cristo Jesús, xchi. Kaltik wokol, amado hermano. Jnoptik yalel wokol, kermanotak. Nopoxtalix te Cristoe, bayel vuelta kich'otikix nojptesel, nopoxtalix Kajwaltik. Yakix ta k'oel ta pasel, hermanos. Ma jna' teme la awa'iyikix talel te chi oxeb k'ajk'ale, mero k'ux te k'ajk'ale. Jutsulon ta yutil te na te banti ya x-a'tejone, pero k'alal ya xlok'on ta ch'in patio, kermanotak, mero ya xchik'awan. Ja' yu'un ya jpastik bendecir te hermanoetik ya x-a'tejik ta ala carro, mach'a stijik ta ala carroe. Bin ya'yej swokolik, ya xk'ixnaj te slaminahule, ya xk'ixnaj te smaquinae. Hermanos, wokol la ya'iyik te mach'a x-a'tejik a te ta ch'in bejibal carroe, amado hermano. Ya kaltik wokol Dios ta stojolik, Diosuk ya xkoltayotik yu'un, amado hermano. Lom k'uxix te k'ajk'ale. Y orita wil la yak'ix te tut ja'ale y ayix k'ajk'al ix payponix te k'inale. Pero te ayix ta bayel ja'bile, kermanotak, te ta yuhil te febreroe, ja' te ay te ja'ale. Ay to te sikubel k'inale, ja' to ta sk'ajk'ale wan ta abril, mero k'uxix a te k'ajk'ale. Pero ta ora ini, amado hermano, jelonix te tiempoe. Yanijemix a te tiempo, pero bi skuentahil, bayel vuelta ya jojk'otik bi skuentahil te ta jilonel te tiempoe. Ja' te ya kiltik te mato jichuk a te wohchaje, ta skaj te bit'il nopol sta yorahil te ya xtal te Kajwaltike, porque yak me yak'bel ta na'el. Pero bin ya sk'an ya jpastik, ja' te ya jchajpan jbahtik, amado hermano. Ja' te ya jnoptik jiche te yalel wokole, amado hermano. Wokol awal yu'un te k'ajk'ale, Kajwal. Wokol awal yu'un te sike. Wokol me awal yu'un te ja'ale, te xchukotike, kermanotak. Ay yu'un ya yal te sk'op te Diose: Jalbeyaik me wokol Dios ta spisil bintik ya xk'oht ta pasel ta atojol, xchi. Ma ja'uk nax te k'alal lek ayate. Ma ja'uk nax teme mero puro ti'bal te ay ta amesae, ta nojel ta awoxom te ti'bale, ma ja'uk nax. Ta spisil, xchi. Spisil bin ya xk'oht ta apasel. La awich' lajel ta ak'op: Wokol awal, Kajwal. Ay mach'a xu' yu'un, hermanos. La jka'iy mero jich abi la yal. La jkil mero, la jkil ta jsit, xchi ta yal. Wokol awal, Kajwal, xchijukotik. Wokol ta pasel, hermanos. Te k'alal ayat a te ta k'axel a te ta wokole, wokol ta jalel, yalbeyel wokol te Diose. Pero te sk'op Dios ya yalbat: Jal awokol. Jal awokol, mayuk sk'oblal bin ta k'ohel ta pasel ta atojol. Jal awokol, xchi. Ya xk'axon bahel ta ora nax ta yan versículo, amado hermano, jich ya yal ta sjun Salmo, xchi. Ta sjun Salmo 100 ta 4, xchi. Ya me kiltik tey abi, amado hermano, te mach'a a te ya sna' yalel o te ya snop yalel wokol ta stojol te Diose, jich la ya xk'oht te bit'il ya x-a'bot jun syabejal te xchije. Te jun syabejal te ya xu' ya sjam ochel a te ti'najil, xchi te sk'op te Diose, porque ya kiltik, amado hermano, jemtik xchi te li'e, pero es jamtik te ti'najil sok yalel wokol, xchi. Awa'i, te yalel wokole, amado hermano, teme ya xna' yalel wokole ya xjambotat te ti'najile. Pero teme ma xana' yalel wokole, hermano, mayuk bin ora xan yak awich' yich' k'uxultayel o koltayel. Te jo'otik te ch'ich' bak'etotike lom yanotik me a. Teme mach'a la ak'uxultay y la sna' yalel wokol, wokol awal, hermano. Teme mero yalulanbat wokol y wokol awal, wokol awal, hermano, te la ak'uxtayone, te la akoltayone, te bin la awa'bone, teme jich ya jpastik ta stojole, hermanos, yan vuelta ya xcha'koltayat. Ch'ich' bak'etotik abi. Pero ya kiltik te bin ya yal te ta banti ta sjun Salmos número 100 te 4, jich ya yal: Ochanik bahel, xchi, ta ochibaletik yu'un sok jalbeyajik wokol, xchi. Te k'alal ya la xtalotik a te ta sna te jtatik Diose, te k'alal ya xnojpojotik ta stojol te jtatik Diose, ya la sk'an ya kalbetik wokol, kermanotak. Kajwal, li' ayonik, wokol awal yu'un te julonix a te ta temploe. Wokol awal yu'un, Kajwal, te jajchonix ta jwayibe, te lek ayon awu'un asakub k'inal. Porque ay mach'a, hermanos, ay mach'a ma ba ya xju' ya sjamix te site tey. Chamix a o way sbak'etal te ta swayibe. Ma ba la sjamix sit, ma ba la yich'ix ik', hermanos. Majk' ik', ma ba ju'ix yu'un, amado hermano. O kejchaj ta a'tel te ya la o'tane, tey metselix yilel a. Pero te ja'at sok te jo'one, hermano, kuxulotik. La jkiltikix yutsilal te Diose, la yak'ix tut ja'al. La xiwtesotik, pero la yak'ix ja'al, hermanos. Wokol yal Dios yu'un. Ochan ja' yu'un te k'alal ya la xtalotik a, wokol awal, Kajwal, te xchi. Kajwal, ya xjajchonix ta jwayib, ma xiwonix ta a'tel. Wokol awal yu'un, kuxul Dios. Kajwal, wokol awal yu'un, kuxul Dios, te bit'il ayix te jch'in mats'e pulbilix ta alatsuj, ya me xbojonix ta a'tel, te xchiate. Te k'alal yak ataj te alatsuy, te alamujyem, alawerux, te banti ya x-a'tejate, hermanos. Wokol awal, Kajwal, te ay to te ch'in itaje, xchijukotik, kermanotak. Porque, kermanotak, teme ya jnoptik yalel wokole, lom lek la me yo'tan Dios ta jtojoltik yu'un. Jich ya yal: Ochanik bahel ta ochibaletik sok yalbeyel, sok jalbeyajik wokol, xchi. Ochanik ta amak'etik yu'un sok jalbeyajik yutsil sk'oblal, xchi te sk'op te Diose. Ya kil ta banti ta yan teme ya jtaj ta lejel ta ora nax ta sjun Salmo número 100. Te ta verso 6, jich ya yal te sk'op te Diose: Ochanik bahel ta ochibaletik, ja' nix te tseltal yu'un Bachajón, pe ya jle ta yan tseltal yu'un te jlumaltik Oxchuk, jich ya yal: La'ik, xchi, ta bay te ti'najiletik yu'une, ochanik ta templo, ya jk'ajintaytik k'ayojetik ta yalel yutsil sk'oblal sok ta yalel wokol, xchi. Te yu'un Oxchuk jich ya yal: La'ik ta bay te ti'najiletik yu'une, ochanik ta templo, ya jk'ajintaytik k'ayojetik ta yalel yutsil sk'oblal sok ta yalel wokol, xchi. Jalbeyajik wokol, jalbeyajik yutsilal sk'oblal te yo'tane, xchi te sk'op te Diose, amado hermano. Entonces te invitación te ya kich'tik jalbeyel ta ora ini, jnoptik yalel wokol, kermanotak. Venid a sus puertas, entrad en su templo cantando himnos de alabanza y gratitud. Dadle gracias bendecid su nombre, xchi. Te ya la sk'an te ya xtalotik a te wen tse'eluk laj k'inal ya ka'iytik. Pero hermano, bin ut'il ya stse'ejin ko'tan, stse'ejin k'inal ya ka'iy. Si ay te jwokole, ay xchijukotik. Si ay te jwokole, xchihotik ta yalel, amado hermano. Pero te sk'op Diose ya yal: Jalbeya awokol. Ay jtul hermano k'opojon sok te sab te naxe. Teme ja'at ay tal awokole, amado hermano, te ay ta jwokole, repente, pero bi yu'un che te jich ayone. La jk'opoj jtul hermano no ta fuera, bin awilel hermano, algo jo'onix, xchi. La ya'bon kil te ya la akane. Ay bi spotsoj a. Bi yu'un, la jkut. Es que ma slab sba te kala ejchene, xchi. Pero li' ay ta spasbey ya'tel Diosi. Entonces tal ta ko'tan te jo'on te lek ayon, te lek ay te jbak'etal, a veces xti'et k'inal ya ka'iy te ya xtalon ta templo te jo'one. Te ja'ate ma jna' bit'il ya xtalat ta templo. Pero ya yalbat te sk'op te Diose, ya yalbon te sk'op te Diose, ochan talel ta stojol te Diose o ta ti'najil yu'un te Diose sok yalel wokol, xchi te invitacione. Francisco, este, batería. Jich ya yal te sk'op te Diose. Kaltik wokol, xchi. Jalbeya wokol, xchi. Pero bit'il ayat che hermano, la jkut, pe te jk'ab te laje la slabix sba ta ora, xchi. Ja' xanix te kala akane, xchi. Ta skuenta sbijil Kajwaltik ya wan stsak sba jiche, la jkut. Pero ja' xan te ja'ate, spisiltik ay te jwokoltike. Spisiltik wan ay te jproblematike. Spisil ma wan ayuk mach'a jtuhluk, hermanos, te ma ba ay te swokole, spisiltik wan te kich'ojtik talel te jwokoltike, te ya jmel ko'tantik yu'une, te k'ux oboj jbajtike, kermanotak. Pero hermanos, te Diose lom lek yo'tan. Te k'alal ya yilat, aunque mero ma xkuchix awa'iy te awokole, pero yak awalbe wokol te Diose. Ya me sna'bat yo'bolil aba, kermanotak. Ochanik bahel ta ochibaletik yu'un sok jalbeyajik wokol. Ochanik ta amak'etik yu'un sok jalbeyajik yutsil sk'oblal. Jalbeyajik wokol, jalbeyajik, bueno, ta lajel sk'ajk'al te jch'in makinatike, pero Dios skoltayotik. Y tup'ix bahel. Jalbeyajik wokol, jalbeyajik yutsil sk'oblal te yo'tane, xchi te ta tseltale, kermanotak. Pero te bin bayel sk'oblale, kermanotak, ja' te Diosuk me ya skoltayotik, te ya'botik jnoptik yalel ejuk te wokole, amado hermano. Bueno, todo se trabó aquí. Hasta la cosa está. Gloria a Dios. Bueno, ya x-ochotik, lo bueno es que te ya kiltik bahel te li'e. Gloria a Dios. Te ta Salmo, ochanik bahel ta ochibaletik yu'un sok jalbeyajik wokol, xchi. Ochanik ta amak'etik yu'un sok jalbeyajik yutsil sk'oblal, xchi te sk'op te Diose. Yorajil wokol, k'ayojina. Yorajil ok'el, aunque sok ya'lel asit, pero k'ayojtaya te Diose. Ma jna' teme jich yak apase, amado hermano, k'alal ya ka'iy te k'ayojel, Señor mi Dios, Diosat ku'un te xchije, ay awu'el atukel. Hermanos, ay jun te k'alal bin ora ya stijik te ch'in trompetae. Ay te kala o'tan, hermano, ya jich ya spich' sbaje, ya xjajch ta ok'el, ya xk'ayojtay te Diose. Ya kich' ta muk' te Diose. Ya kalbe wokol awal Kajwal te xchijone. Jich la ya sk'an ya jpastik, kermanotak. Teme ya kiltik, ahorita wan ya xtz'ake wokol awal, hermano. Ahorita wan ya kich'tik koltayel li'. Pero ya yalbotik te sk'op te jalbeyajik wokol, jalbeyajik yutsil sk'oblal te sbijile te xchije. Pero te ta ya yalbotik te bin ut'il ya xu' ku'untik yalbeyel wokol te sbijile, kermanotak, ja' te ya sk'an la ya jk'ayojtaytike, xchi. Xchi te sk'op te Dios. Para la acción de gracias. Cantad al Señor con alegría, habitantes de toda la tierra, te xchi. Ya la sk'an, hermanos. Ya sk'an, bueno, lek xay. Jich ya yal te sk'op te Diose, kermanotak. Te ya sk'an ya x-ochotik ta yutil sna sok yalel wokol te xchije. Ya sk'an ya kaltik wokol, xchi. Ya sk'an ya kaltik wokol ta stojol te Diose, kermanotak. Gloria sea al Señor. Gloria a Dios. Ya sk'an ya kaltik wokol ta yohlil, ma ba ta yalil, ta yohlil jwokoltik, xchi. Jpisiltik te ay jwokoltike, kermanotak. Ma wayuk jtuhluk, pero pisiltik ay jwokoltik. Teme ma ba ta personal, ay ta banti yutil te jnajtike. Hermanos, ay la jtuhl winik o jtuhl hermano jich la yal: Te jo'one mayuk jwokol, xchi la. Te jo'one ma jna' bin a me wokole, te ta yutil jnaje mero tranquilo ay k'inal, xchi la. Pero te ja'at sok te jo'one, amado hermano, ma jna'tik teme ma ba la atut wutix tal aba ta be sok te jnantike sok te jtatike. Teme ma ba la ilinatix tal yu'un te ch'in alal te ma ba la sujt sba o te ay bin la spas ta be o juxp'ij yakan ta be, ilinatix talel. Pero creo que jpisiltik wan te ay te jwokoltike, ay te jmel-o'tantike, ay te bintik ya spich' k'inal ya ka'iytike, porque kawil te awihname ya sk'anix ya la tsek, ya sk'anix ya la k'u', ya sk'anix ya la xanab o step, te alal te untikil awu'une, te awalatake, ya sk'an bin ya sk'an ta escuela y mayuk te awalatak'ine. Ay te jwokoltike, amado hermano, pero te jtuhlaj te hermano, chakaltik jtuhl hermano, la la yal: A, te jo'one mayuk jwokol. Ma jna' bin a me wokole, xchi la. Ta yutil jna mayuk utanba, mero lamal te k'inale, xchi la te winike. Pero la la yal te jtuhl te jalwanej te yak yalbel te sk'op: Híjole, jo'on te mujan talel abi hermano, jo'on ya xkoon, ya xjujtsajon, xchi la te jalwanej yu'un te Diose, porque te jalwanej yu'un Diose jich skuxlejal te bit'il jkuxlejaltik te jo'otik, te siempre ay te wokole, siempre ay te mel-o'tane, siempre ay te ya x-ilinate, siempre ay, hermanos, aunque jalwanejetik yu'un Dios, siempre ch'ich' bak'et ejuk, kermanotak, ma ba yu'unuk, ma ba ch'ich' bak'etix, ya stsakotik ek a te ta wokole. Ja' yu'un la la ya'iy sba: Mejor mujan talel, jala jiche te sk'op Dios, jo'on ya xjujtsajon, xchi la. Pero k'ax laj tiempo abi, amado hermano, la la bajtik laj ta ik'el ta jun we'el uch'el o jun pas k'in. Y te laj ay te wa'iy te hermanoe te banti ay te smesa ya'el te jalwaneje. Ochik laj ta k'op, pero te hermanoe bajt laj ta banti baño, xchi. Jil laj tey a te yihname ta banti ay te mesae. Yo'pe ja' laj te jalwaneje och la: Hermana, bin awilel, xchi laj te jtatik jalwaneje. Bin awil? Lek ayon, pastor, xchi la, lek ayon, jalwanej yu'un Dios. Este, ay bal awokol, la la yut. Este, la la sut sit te jnantik ants ya la yil ta schebal jejchel teme mayuk mach'a ta ilel yu'une, ta a'iyel yu'une. Ay, pastor, xchi la. Ay te jwokole. Pero ma spas ya kal, xchi la te jnantik antse. Como teme ay bin laj kale, teme ay bin laj jk'an ta yutil te jnaje, teme ay bintik laj kalbe te jmamalale, ya kich' majel, xchi la te jnantik antse. Entonces, pero te winike ya la skuy te mayuk wokol, te mayuk problema, te mayuk snecesidad, ya ya'iy sba stukele, te ja' ya yilbe skuxlejal te yane. Ja' yu'un ma ba ya yal wokol te jo'one, mayuk wokol, xchi la. Pero k'alal la k'ot ta xchikin te jalwanej yu'un Dios, te bin ut'il ay ta yutil sna te hermano winike, la la yal: Híjoles, la jna'iy stojol abi bi yu'un te ya yal te winik te mayuk swokole, como ma spas bin ya yal te pobre antse, ora ya yich' majel te xchi lae. Porque jich la la yal: Es que ma spas ya kal te jwokole, pastor, xchi la. Como teme laj kale ya smajon te hermanoe, xchi la. Híjole, hermano, ay wokol ta yutil te snaje. Ja' nax ma spas reconocer o ma sk'an ya sts'ijan xchikin ta ya'iybel bin a te falta, bin a te necesidad o bin a te wokol te ay ta stojol te yihname, te yal snich'nabe, o ta stojol te smamalale, porque ay awa'iy te ants ejuke jich ya yal: Mayuk jwokolkotik te jo'otkotik, mero lek ayonkotik, hermanos. Ma wayuk jtuhluk li' ta sba te balumilal te mayuk te wokol ta stojole. Siempre ay te jwokoltike, kermanotak. Pero ta yolil te jwokoltike ya la sk'an ya kalbetik wokol te Diose. Amén. Tulan melel. La stijtinon la kay ejuk te ajk'abe. Ay mero ta mayuk problema ta yutil jnajtik yilel, hermanos, te k'alal ya xbejenate, k'alal wokol a, Dios ya ya'bat bendición, hermanos, xchihotik, mero lek yal. Pero ma jna'tik bin yilel ta yutil snajik, hermanos. Ay te wokole, ay te mel-o'tane, ay te necesidade, amado hermano. Pero jnoptik la yalel wokol abi. Ya kiltik ta sjun Jonás capítulo 2 verso 9 te xchije. Te kiltik ban ora a o ban ay tiempo a te Jonás te la sna' yalel te wokole. Na'a ma wa'iy te yalel wokol ja' jun llave yu'un yak axu' yak ajam a te ti'najil yu'un te bendición te ya xtal ta atojole. Amén. Te yalel wokole ay yu'el, el poder de la acción de gracia te xchi, ay yu'el, kermanotak. Jonás la yal wokol ta xch'ujt te chaye, xchi. Kiltik bael bin la yal. Pero te jo'one, xchi, ta skuenta yalel wokol away, amado hermano. Jonás yak yalbel nok'o spasbe testificar te bin a te k'oht ta skuenta, jich ya yal: Te jo'one ta skuenta yalel wokol ya ka'bat milbil majtanil, xchi. Ya jpas te bin kaloj ta jamal ta atojol yu'un Jehová te kolele, xchi ta sk'oponel Dios. Te Jonase. Away, amado hermano. Te Jonase, amado hermano, awa'iybe, ka'iybetikix sk'oblal te lom k'ajk'al mamal, te ilin te mamal Jonás yu'un laj te Dios, hermanos, lom lek yo'tan. Ay mach'a bin mero chopol o ay jpajblum te mero chopol te bin a te la spase. Te la yil te Jonás te ja' te como mero chopolik, ak'a lajuk xchi ta yo'tan te jtatik Jonás. Como chopolik, xchi. Pero te Diose ma ba jich la spas, amado hermano. Entonces te Jonase como ch'ich' bak'et'ejuk ilin. Pero, amado hermano, tikunot ya kiltik te bin te la spas ejuk te ja' me te skuxlejal te Jonás ilin. Pero te yane ja' te ya kiltik, amado hermano, te Jonás tikunot bahel ta spasel ya'tel te Diose, pero bin la spas te Jonase. Ma la sch'uhun, jich te bit'il ay ma jch'uhuntik te jo'otike. Te bueno, te jo'one. Ay ma jch'uhun te ya yalbonik te jpasbetik ya'tel te Diose. Pero te ya che te yane bin ma ba spas ejuk xchihotik ta ora. Siempre jo'on y jo'on y jo'on, pero te ya te yane bin ma ba ya spas, xchi te Jonase, amado hermano. Aka'iytik lok'laj ta ajnel. Tikunot bahel li' la jwalak' aba te Jonase. Y la sta yorahil te bit'il la ch'ojel kojel a te och laj ta barco, bajt ta ajnel ta barco, och ta mar, bajt ta barco. Pero jajch wokol a te ta yohlil te mar, amado hermano, y och slehik bi yu'un te ay te wokol ta yohlil te mare. Tajot ta na'el te bit'il ja' te Jonás, te ja' ta smul te Jonás te ay te wokol ta ixlanel ta ja' te barcoe. Entonces la yich' tsakel, la yich' ch'ojel kojel a te ta mar. Y te k'alal koix a te ta muk'ul ja'e, la sta sba sok mama muk'ul chay te ja' schahpanej te Diose, amado hermano. Bi k'ot ochel te jtatik Jonás, amado hermano. K'alal ayix laj ta sch'uht a te chaye, amado hermano, tey la snop yalel wokol a te Jonase. Tey k'oht ta yo'tan a te bit'il te ta skaj te sk'axun k'ope la sta te wokole. Te la yal wokol a, la sk'ambe perdón te Diose, la yal: Ak'bon xan junuk oportunidad, Kajwal, xchi laj te Jonase. Ak'bon xan junuk oportunidad, Kajwal, pasbon perdón te jk'axon k'opone, te k'ajk'al winikone, te ma xtojobone, koltayawon lok'el li' ta sch'uht te chaye, xchi laj te jtatik Jonase. Pa yu'un ya kix yalbel te li' te jo'one, xchi. Ta skuenta yalel wokol ya ka'bat milbil majtanil. Awo'y bin ut'il ayix te spensare, ma ba la yalix: Ak'a yak'bat te yan hermanoe, si ja' ay stak'in, si ja' bayel awa'bey sbendición, ja' ak'a yak'bat te milbil majtanile, te jo'one mayuk bin awa'bey, ma ba xchihix, amado hermano. Como la stajix wokol, la stajix prueba, la k'axix a'botik sna', amado hermano, te ta k'alal ya snop yalel wokole ya sta xan bayel bendición a, amado hermano. Teme ya kiltik te ilaik ta kaxlan k'op te ja'ex, teme yak atajik ta le'ele, ilawilik y pasaik analizar, kermanotak. Ta skuenta yalel wokol, xchi. Ta skuenta acción de gracia ya kak' jun sacrificio, te xchi. Ya jpas te binti la jkal ta jamal ta stojol te jDiose, xchi. Melel ya xk'ohtix ta ko'tan te ja' yu'un Dios, ja' yu'un Kajwaltik te kolele, xchi ta sk'oponel Dios te Jonase. K'ax wokol, hermanos. K'oht ta yal ta kaxlan k'op ja' te Seol, te xchi. Och bahel, amado hermano, koj bahel te Jonase. Pero laj to sk'an koltayel tal ta yo'tan o ta sjol te bin ut'il teme ya yal wokol ta stojol te Diose, ya sta te k'uxultayele. Teme ay mero k'ubulatix ya awa'iy, amado hermano, te ma ba ya xju'ix alok'el ya awa'iy, jalbeya me wokol Dios te ya, kermanotak. Teme ma xju'ix awa'iy, Kajwal, ma xju'ix ku'un jlok'el li' ta banti ochon baje jtukeli. Ta skaj k'axon k'op, ta skaj toybajil, ta skaj te ma jtsaj ta jba, ta skaj te spisil te bin a te la jpase, ochon bahel, Kajwal. Pero ma xju'ix jlok'el li', ja' wokoluk koltayawon, te xchihotik ta yalel ta stojol te jtatik Diose. Ya me xkoltaywan te Diose. Pero te k'alal la jtatikix a te koltayele, amado hermano, ma me xch'ay ta ko'tantik yalbeyel wokol jiche te Diose. Porque te Jonás La sk'an koltayel ta yutil xch'ujt te chaye, lok'esot xan talel a. Pero ma ba ch'ay ta yo'tan, ja' yu'un nok'o yalbel ta ora ini ta skuenta yalel wokol ya ka'bat milbil majtanil. Ya jpas te bin la jkalbat ta jamal ta atojole. Yu'un k'oemix ta ko'tan te ja'at awu'un te jkolele, xchi ta sk'oponel te Diose. Ya kiltik bahel ta ora nax te yan ta banti sjun Juan capítulo 6 verso 11 te xchi. Jich ya yal te sk'op te Diose: Te Jesús la stsak te pan, la sk'opon Dios sok la spuktiklanbe te mach'atik. Awa'iy, amado hermano, te Jesús la stsak te pan, la sk'opon Dios, ta yan ta kaxlan k'op ta yal, la yalbe wokol Dios te xchie. La spuktiklanbe te mach'atik jukajtike. Ja' nix jich la spas sok te chay, la yak'tiklanbe ja' chikan ban k'alal la sk'anik, xchi. Awa'iy, amado hermano, lamal te ants winike, kermanotak. Bayel ta tul te ants winik te lamal ta ya'iyel te sch'ul sk'op te Kajwaltik te yak xcholbel te Jesuse. Pero te jnopojeletike la yal: Tikunaikix bahel, Kajwal, melel ti'bilix, ya xmalix te k'ajk'ale, y ay swinalik, ma me ba we'emik, xchi te jnopojeletike. La smel yo'tanik yu'un te yermanotake. Tikunaikix bahel, Kajwal, ak'a bajtikix ta snaik, bajtikix ta anuxel, bajtikix ta atimal, bajtikix ta we'el uch'el, melel ya me x-a'botik, porque teme ma'uke, ta jts'in ya me xk'ambat swe'elik y bin me k'an kutik, xchijik te jnopojeletike. Pero te Kajwaltike, amado hermano, la sojk'oy: Pero ay ba mach'a yich'oj talel we'elil, xchi laj. Te ya yal te sk'op te Diose, ay mach'a la yal: Ay kich'oj talel ala pan, xchi laj. Te jo'one ay kich'oj talel jich abi, xchi laj te yane. Entonces te Diose la stsak te pane. Primero la yalbe wokol antes que ya xet'. Y bin k'oht ta pasel a, amado hermano, teme ya jpastik analizar, ya jpastik estudiar lek o te ya jt'oj asitik lek a te bin ya jtajtik a, amado hermano, te Jesús la stsak te pan, la sk'opon Dios, o te sk'oponel Diose la yalbe wokol, xchi. La yalbe wokol Dios yu'un, xchi. Y k'alal la laj yalbel wokol a te Kajwaltike, k'alal laj sk'oponbel Dios a te Kajwaltik Jesuse, amado hermano, jajch la spuk te pane. Pero ya kiltik, amado hermano, k'alal la na' me awa'iy te pane ma ba utsuk a te k'alal la sk'opon te Diose. Teme ya jle ta tseltal ta Juan, aunque ma ba ya xk'axon a te ta yane, pero ya kil teme ya jtaj ta ora naxe. Ta sjun San Juan. Ta sjun San Juan capítulo 6. La yal ta banti verso 9: Ay ch'in kerem li' to te yich'oj jo' pehch cebada, waj sok cha'kojt ch'in chay, xchi. Ay ch'in kerem li' to yich'oj jo' pehch, cinco panes, xchi, y dos chay, cha'kojt chay, xchi. Awa'iy, amado hermano, ay ba mach'a bi yich'oj talel, xchi la. Ja' la te kereme, ja' la buen p'ij sjol, la yich' ba ya la waj o sch'in pan, como te mero ya jmulantik te pane. Jo' pehch la yich' bal te ala pane. La skuch bal cha'kojt te ya la chaye. Schojolaj te ala morral. Pero k'alal la sjojk'ot te Kajwaltike, ay ma li' kich'oj te ala jo' pehch pani, xchi la te ala kereme. Sok kich'oj cha'kojt te kala chaye, porque te ala keremetike, amado hermano, ay te buen lek te yo'tanike, te ma ba ay sk'oblal ta yo'tan teme la sk'eben te ya la waje te spane, pero ay keremetik te ni xujt'uk aya'bat te ya la pane. Pero ay kerem ini, amado hermano, la yal: Ay jo'eb te jpane y cha'kojt te jchaye. Entonces te Kajwaltike la stsak: Ya jk'opontik Dios, xchi la, jo'eb me pan awa'iy, amado hermano. Pero te ya yal te sk'op te Diose, amado hermano, te jaytuhl te te ayik aje, lom bayelik laj ta tuhl ants winiketik. Ma ba jtuhluk nax, amado hermano. Ma ba jo'tuhluk nax para que yu'un la spuk te jo'eb te pane, kermanotak. Bayel ta tuhl, xchi. Bayelik ta tuhl te lamajtik ta ya'iyel te sk'op te Diose. Pero hermanos, k'alal la sk'opon Dios, k'alal la yal wokol te Kajwaltike, la spas ba multiplicar te pan, la spas ba multiplicar te chaye, amado hermano. Y bin ya jtajtik tey abi, kermanotak, te k'alal bin ora yak anop yalel wokol, ya jnop yalel wokole, amado hermano, te bendición te ya ya'botik te Diose ya me jtajtik multiplicación tey abi, kermanotak. Ma jna' teme xk'oht ta ko'tantike, pero te kilbel te ajk'abey te kermanotak. Jesús la yal wokol y se multiplicó el pan. Jesús la yal wokol y se multiplicó te tut chaye, kermanotak. Y teme ya anop yalel wokole uke, amado hermano, aunque mayuk uts te bintik ay awu'un ta ora ini, pero k'alal yak awal wokol ta stojol te Diose, Ya me ya'bat chan bayel te Kajwaltike, kermanotak, teme ya jch'ujuntike. Amén. Ja' yu'un jich, kermanotak, te syavejal te acción de graciae, yich'oj talel bayel bendición, amado hermano. Ja' la jun llave te acción de graciae. Yu'un yak ajambe spuertajil te bendición te ya sk'an ya ya'bat te jtatik Diose. Ya yal te li' ta banti sjun Hechos 27:35: La yalbel a, la stsak te pan, la yalbe wokol Dios yu'un ta stojolik, la xet' sok och ta we'el, te xchi. Ay la mach'a 14 días ma ba we', xchi. Pero k'alal la stsak, k'alal ts'akay te sk'ajk'alel, la stsak te pane, la yal wokol, xchi. Chanlaj jun neb k'ajk'al o 14 días ma ba uch'emix a. Pero, amado hermano, k'alal la jk'ax te chanlaj junebal k'ajk'ale, k'ot yorajil, la staj te pane, amado hermano. Bin wan ya'iyel swi'nal te mach'a ayix 14 días te ma ba xwe' lom bayel. Pero ja'uk a me ine ma ba la stsak te pane tojuk ta ye, sino que primero la yalbe wokol Dios yu'un, te xchi. Primero la yalbe wokol Dios yu'un antes que ya swe' te pane. Entonces, kermanotak, te bin a te ya sk'an ya xk'ot ta ko'tan, ya te kalbetik wokol Dios yu'un. Kajwal, ayon ta chamel, wokol awal yu'un, porque ya jna' te ya kilbat awu'el, yak apoxtayon. Kajwal, mayuk te jtak'ine, pero ya kalbat wokol yu'un, porque seguro yak awa'bon te bin ya xtujun ku'une. Kajwal, mayuk te kal akarroe, pero ya kalbat wokol yu'un te mach'a ay skarroe, porque ya jna' te yak awa'bon ejuk te ku'une. Kajwal, mayuk te jnaje, pero ya jk'uxultay te na te banti ayon ta smajanele, porque ya jna' te jun k'ajk'al ya xbat awa'bon ejuk te jnaje, te xchijotike. Ya sk'an ya jnoptik yalel wokol. Porque ja' me sjajmi, bit'il ya kaltik, ja' me ochibal yu'un yak ataj abendición teme yak anop yalel wokole, kermanotak. Kajwal, wokol awal yu'un te sakubix te k'inale. Nojeluk ta bendición, ja' k'ajk'al ini xchijukotik ta yalel, kermanotak, y ya ya'botik te Diose, porque me yak awalbe wokol ta stojol te Diose. Ja' yu'un chi, kermanotak, tejk'an jbajtik ya jk'opontik te Diose. Kalbetik wokol Dios yu'un, amado hermano. Kaltik wokol Dios yu'un, amado hermano. Mayuk atak'in, jalbe awokol Dios. Mayuk awa'tel, jalbe awokol Dios. Kajwal, wokol awal yu'un. Te jo'one ya xju' ya kalbatix jun k'ajk'al mayuk 11 pesos. 11 pesos, hermano. Ta jich tiempo la jman 5 pesos te kal awaje. La jman jun lata te ch'in salsa caserae, amado hermano. Ay to ch'in ya'lel te ala cheneke, mayukix stut chenek'ul. Ja' xanix ya'lel. Y k'opojon sok te kijname, bin ya jwe'tikix a ini, xchi. Ma xamel awo'tan, xchionkotik. Pa manbeya talel waj y mana talel junuk lata te ch'in salsa caserae, la jkut. Te ch'in kereme ja' to ja' jtul to nax a te jch'in bendiciónkotike, porque ay cha'tul yak'oj te Diose, pero jtul to nax a. P'uybeya te ala waje y mulbeya te ya'lel chenek', a'beya swe' te alale, la jkut. Te jo'otike aluk xanix tut wajuk sok ats'am a jwe'tik, xchion. Y te ta pajele ya kiltik bin ya xchajpan te Diose, xchionkotik. Mayuk, hermanos. Mayuk te tak'ine. Ay chamel ta yutil jna. K'ux oboj jba la jka'iy jba, amado hermano. Jutzulonixkotik ta ch'in mesa k'alal ay mach'a la stij te ti'najile. La stikunbat talel, ja' awix, ja' jun oxom ini, xchi. We' aniklaj mulanajik ejuk yu'un la smilmut te awixe, pero li' ayix, xchi jk'oblalkotik. Ay, hermano, ok'on. Mach'a sna'oj te mayuk a te bin ya jwe'e. Mach'a sna'oj a te mayuk te stojol te bintik ya jwe' sok te kinam sok te jkereme. Ja' nax te Diose. Y la stikunbon talel. Ah, pero como swix, xchi atuan. Como quieras. Pero te jo'one wokoyal te Dios te la stikunbon talel jun oxom a te jwe'ele. Y como eso, yantik xan te bendición te banti la ya'bon te Kajwaltike. Noptik yalbeyel wokol te Diose, amado hermano. Ta nahul poxil, jala me wokol tey a. Y te Diose ya me ya'bat awilbey yu'el ta yan k'ajk'al ya xk'opojotik de eso. Te jo'on ayon ta nahil poxil sin tak'in. Mayuk stojol. Pero ya xk'ot te bendicione. Li' ayi, hermano, la ya'bon jna' te Diose te ya sk'an ya ka'bat ja' sobre ini. Li' ayi, xchi jk'olan. Ma'uk, hermano, la jkut. Pero la ya'bon te Diose, xchi, te ya sk'an ya ka'bat ja' sobre ini tsaka. Ma xapojbon te jbendiciones, xchi te hermanoetike. Y k'alal ya jam te sobreje, hermanos, toj muk'ubey k'inal ya ka'iy yu'un te k'alal ya kil jayeb te ayate ta sobreje. Ja' yu'un ya kalbat jnoptik yalel wokol Dios ta stojol. Kalbetik wokol Dios, amado hermano. Ta yorajil te achamele, ta yorajil te awokole, ta yorajil te amel-o'tane, ta yorajil te anecesidade, jalbetik wokol te Diose. Jnoptik yalbeyel wokol Dios. Jtatik Dios te ayat ta ch'ulchan, wokol me awal yu'un, Jtat, te bin ut'il te lom k'uxotik ta awo'tane. Te lom bayel awu'el, lom bayel awutsilal, lom bayel sk'uxul ta awo'tan ants winiketik. Wokol awal yu'un, kuxul Dios, te bin ut'il te yak ak'oponbelonkotik, yak awa'bey jna'kotik bin ya sk'an ya jpaskotik ta te jayeb xan k'ajk'al kuxulonkotik li' ta sba ja' bajlumilal ini, Jtat. Kajwal, wokol awal yu'un te spisil te bin yak apas ta jtojolkotik ta tuhlutuhle. Ay mach'a lom bayel bendición staoj, wokol awal yu'un. Ay mach'a jujuxujt' o ay wan mach'a jteb te bintik staoje, wokol awal yu'un, Kajwal. Ana'oj atukel bistuk te jich ya apukoj te bendicione. Ay mach'a uts, ay mach'a xujt', ay mach'a bayel te bintik staoje, wokol awal yu'un, Kajwal. Ay wan mach'a lek ay te sbak'etal, ay wan mach'a mayuk chamel ta skuxlejal, wokol awal yu'un. Pero te mach'a ay ta chamele, wokol awal yu'un ejuk, Kajwal, porque ya jna'kotik te tey ya kilbatkotik a te awu'ele, Kajwal. Kajwal, ya me jk'ambat jiche ta stojol te kermanotak te jaytuhl te lilamal ta ye'tal awok. Wokol awal yu'un te skuxlejale, Jtat. Wokol awal yu'un te skuxlejal te kermanotak ants winik te jaytuhl te li' ayike. Ay wan swokolik, jna'oj, ana'oj atukel, Kajwal. Yantik wan yilel te swokolike, pero Kajwal, wokol awal yu'un te bin nax a te jch'uune, ja' te seguro ya kilbatkotik te awu'ele. Seguro yak awak' talel ta ilel te swa'el ach'ul k'ab ta stojol te kermanotake, Kajwal. Y Kajwal, junuk k'ajk'al ya stejk'an sba ta yojlil te pueblo awu'un ejuk, yakuk spas testificar te bin a te laj apas ta skuxlejal, jich te bit'il la spasik, la spas te Jonase, Kajwal. Te bin ut'il sok spisil yo'tan ya yal ya jk'ohtes ta pasel te bin a te la jchap, te bin a te la jkal, te bin a te la jkal ta yalel wokol ta atojole, te xchihix, Kajwal. Wokol me awal yu'un jiche, Jtat, ja' jk'optik ta atojol te ja'at nax muk' Diosat, te ayat ech'el ta muk' ta ora ini sok ta skuenta sbajtel k'inal. Jichuk, Kajwal Cristo Jesús. Amén. Amén.